Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ateb ambell i hen gwestiwn arholiad ar theoremau cylch sydd yn addas ar gyfer yr haen ganolradd. Nawr fel atgoffin, dyma ni y 6 theorem cylch sydd yn gallu ymddangos ar y haen ganolradd, a mi wnawn ni ddefnyddio'r rhain yn awr yn y fideo yma. Y cwestiwn gyntaf sydd gennym ni ydy yr un yma. Mae gennym ni 3 phwynt A, B a C ar y gylchyn cylch sydd efo canol O. Mae gennym ni tangiad RS yn cyffwrdd â'r cylch yn y pwynt A. Yn gwaith ni ydy darganfod yr onglau canlynol gan roi rhesymau dros ein atebion. Nawr os oes gennym ni cwestiwn sy'n gofyn am rhesymau, dyn ni angen dyfynnu un o'r theoremau cylch wrth roed atab. Nawr i gychwyn, dyn ni eisiau ffeindio maint yr ongl ACB. Nawr yn y diagram, yr ongl ACB dy'r ongl yma fan hyn. A dyn ni sylwi fod yr ongl yma yn ongl sy'n mewn hanner cylch. Oherwydd mae A i B trwy'r canol O yn ddiamedr. Ac felly, yr rheswm dwi am reid wan am ddeud be ydy ongl ACB ydy un o'r theoremau cylch sydd yn deud bod yr ongl, felly mae'r ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwar. Ac felly, os ydy'r ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwar, mae'r ongl dyn isio, yr ACB, yn gorau bod yn ongl sgwar yn 90 gradd. Nesaf, dyn eisiau ffeindio'r ongl BAS. Nawr yn y diagram, mae'r ongl B i A i S yn ongl sy'n fan yma. A mae hon yn ongl sydd rhwng radiws a tangiad. A mae gennym ni theorem cylch arall sydd yn deud ni rhywbeth amdan radiws a tangiad. Mae'r theorem yn deud mae tangiad a radiws yn cyfarfod ar ongl sgwar. Ac felly, os dyn nhw'n cyfarfod ar ongl sgwar, mae'r ongl dyn isio, sef BAS, yn gorau bod eto yn 90 gradd. Yr ail gwestiwn sydd gennym ni ydy'r cwestiwn yma. Y pwyntiau ar y gylchyn cylch efo canol O yw A, B ac Ec. Mae gennym ni ongl yn y top y fan hyn ACB yn 74 gradd. Dyn ni angen ffeindio beth yw gwerth X o'r ongl yma fan hyn, a dyn ni angen nodi unrhyw briodwedd ongl cylch rydyn ni'n ddefnyddio. A mi eisiau dangos yr holl waith cyfrifol. Wel, cyn i ni ffeindio X yn uniongyrchol fan hyn, dwi'n meddwl bod ei ffeindio'r ongl yn fan hyn sydd yng nghanol y cylch. Oherwydd, mae gennym ni theorem cylch sydd yn dweud hyn. Mae'r ongl yng nghanol cylch yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn. Ac felly, os ydym ni'n edrych ar y pwyntiau A a B yn fan hyn, o'r pwyntiau yma, mae gennym ni ongl yng nghanol cylch, A o B. Mae hwnna'n ddwbl yr ongl ar y cylchyn, sydd yn ACB. Ac felly, fydda i ddeud fod yr ongl A o B yn y canol yn ddwbl yr ongl ACB ar y cylchyn. Felly, dwblu 74 gradd sydd rhaid wneud yn fan hyn. Fod ei wneud hwn yn ymhen, mae ddwbl o 70 yn 140, mae dwbl o 4 yn 8, ac yna 140 ag 8, rhaid ongl 148 iddi fi. Ac felly, fydda i farcio'r ongl yma yn y canol fel 148 gradd. Nawr, sut dwi'n ffeindio maint ongl X nesaf? Wel, beth sy'n rhoi sylwi ydy fod yr triongl A o B yn driongl isosgeles. Dwi'n gwybod hynny oherwydd mae'r hydoedd A i O a O i B yn hafal, oherwydd maen nhw'n 2 radiws. Felly, fydda i'n nodi lawr yn fan hyn, mae triongl A o B yn driongl isosgeles. A felly dwi'n gwybod fod y ddwy ongl, coll, un hon yn X a un heb i farcio, yn hafal. Ac felly, i ffeindio X, be fyddai'n neud ydy cychwyn efo 180 gradd, tynnu yr ongl dwi'n wybod i ffwrdd, sydd yn 148 gradd. So, ni'n gallu neud hwn yn y pen, efallai neu'n neud o'r bapur fan hyn. Methu neud dim tynnu 8, felly benthyg o'r 8 yma, sy'n lawr i 7. Dim yn mynd i 10, ac yna 10 tynnu 8 yn 2, 7 tynnu 4 yn 3, 1 tynnu 1 yn ddim byd. Felly 32 gradd ydy cyfanswm y ddwy ongl coll. Wedai haneri hwnna wedyn, haneri 32 gradd i gael 16 gradd,
ac felly mae'r rhaid fod yr ongl x dwi eisiau ffeindio yn 16 gradd union. Trydydd cwestiwn. Yn fan hyn, tangiadau I gylch sydd efo'r canol O yw PQ a PR. Mae gennym ni ongl ar PQ wedi barcio fel 30 gradd. Dyn ni angen ffeindio maint yr ongl OQR. Nawr, yr ongl OQR ydy'r ongl yma fan hyn. Dyn ni angen dangos unrhyw onglau dyn ni'n ei cyfrifo a rhoi rheswm dros bob cam o'r gwaith cyfrifo. Nawr, fan hyn, dwi'n sylwi fod gen I fi ddau dangiad o bwynt allanol. Y pwynt allanol di P, mae'r ddau dangiad P I Q a P I R yn hafal. Mae gen I theorem cylch sydd yn deud hynna. Felly, neu nodi hynna lawr, mae hyd tangiadau o bwynt allanol yn gyfartal. Felly, be fyddai gasglu o hynna? Wel, fyddai gasglu fod yr hydoedd PQ yn hafal I PR. Neu farcio hynna I fyny, fel yma, fan yma. A wedyn, sylwch, mae gennym ni cord yn y cylch fan hyn, sydd yn ffurfio triongl PQR. Wel, gafod yr hydoedd yma'n hafal, mae'r triongl PQR yn triongl isosgeles. Felly mae PQ yn hafal I PR ac mae PRQ, nawn ni ddweud, mynd y cyfeiriad yma, yn triongl isosgeles. Ac felly, fel nes i'n y cwestiwn gynt wan, byddai ffeindio yr ongla yma sydd yn mynd I fod yn hafal. Fe dyn wneud 180 gradd tynnu yr ongl dwi'n wybod, 30 gradd, mae hynna'n 150 gradd, ac os na I haneri y 150 gradd, mi na I gael 75 gradd. A felly dwi'n gwybod wan fod yr ongl yma yn fan hyn y 75 gradd a hefyd yr ongl yma, RQP yn 75 gradd. Bron iawn yna nawr, nawr nesaf dwi angen sylwi fod gynnu fi yn y top yn hyn radiws yn cyfarfod tangiad. Nathon ni ddefnyddio hwn gynt, a dwi'n ddefnyddio fo eto nawr, felly nodi'r theorem I lawr eto. Mae tangiad a radiws yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Felly, mae'r ongl O I Q I P yn 90 gradd. Felly, sy'n nôl i'r diagram yn hyn, mae'r ongl yma I gyd yn 90 gradd. Ac os yw'r ongl yna I gyd yn 90 gradd, byddai ffeindio'r ongl dwi isio, yr OQR, drwy dynnu o 90 y 75 yma'n fan hyn. Ac felly, mae'r ongl dwi isio, yr OQR, yn mynd I fod yn hafal I y 90 gradd, yr ongl rhwng tangiad a radiws, tynnu y 75 gradd nes I ffeindio gynt, ond mae hynna yn 15 gradd. A mae yna le ar ddiwedd y cwestiwn yma, yn y gwylod y fan hyn I nodi'r ongl coll yn fan hyn. Pedwerydd cwestiwn. Y tro hyn, mae'n gofyn iddyn ni gyfrifo beth yw maint ongl x yn y diagram isod. Mae x yn fan hyn. Mae gennym ni ongl arall, 26 gradd wedi'i farcio fan yma, ac ongl yn y gwylod, 71 gradd. Wel, y tro hyn, beth sydd gennym ni ydy 4 ochr cylchol, A, D, C a B. A mae gennym ni theorem sydd yn deud fod onglau cyferbyn 4 ochr cylchol yn adio I 180 gradd. Ac felly fyddai ffeindio yn gyntaf yr ongl yma yn y top. Mae'r ongl yma, A, D, C, hefo 71 gradd yn hyn, yn adio fyny I 180. Ac felly fyddai weithio allan A, D, C, drwy'n wneud 180 gradd tynnu 71 gradd. Neud hwn yn y pen efallai, neu na wneud o'r bapur yn fan hyn. Methu wneud dim tynnu 1, felly benthyg o'r 8 sy'n 9 I 7. Dim yn cael mynd yn 10 wedyn, 10 tynnu 1 yn 9, 7 tynnu 7 yn ddim byd, 1 tynnu dim byd yn 1. Ac felly mae'r ongl yn top triongl yn fan hyn yn 109 gradd. Wel wedyn, I ffeindio maint ongl x, da ni sylwi bod gennym ni triongl yn fan hyn, dim byd arbennig amdano y triongl yna, ond da ni'n gwybod unrhyw triongl mae cyfanswm yr ongla yn 180 gradd.
Felly, na i adio yr onglau sydd yma'n barod, 109 a 26 gradd. Mae hynna'n rhoi cyfanswm 9 a 6 yn 15, 2 ag 1 yn 3, 1 a ddim byd yn 1, felly 135 gradd. Ac felly mae haid i x fod y gwahaniaeth rhwng 180 cyfanswm onglau triongl a'r 135 yma. Tynnu ffwrdd, methu wneud dim tynnu 5, benthyg o'r 8. 10 wedyn tynnu 5 yn 5. 7 tynnu 3 yn 4. 1 tynnu 1 yn ddim byd. Ac felly, fyddai gasglu yn y cwestiwn yma fod maint yr ongl x yn 45 gradd. Un cwestiwn arall i orffan. Tro hyn, mae gennym ni 4 pwynt A, B, C a D ar gylchu'n cylch. Mae'r llinellau A, C a B, D yn croestorri yn y pwynt F. Nawr, dyn ni'n cael 2 ongl yn y cwestiwn. A, F, D yn 45 gradd, B, D, C yn 20 gradd. Dyn ni eisiau ffeindio maint ongl A, B, D. Mae ongl A, B, D yn fan hyn. Dyn ni eisiau gael rheswm dros eich atab. Nawr i fan hyn, y theorem cylch dwi eisiau ddefnyddio ydy fod onglau yn yr un segment yn hafal. Hynny ydy, os dwi'n edrych, os dwi'n rhaid cor tenau iawn y fan hyn, mae gennym ni segment y fan hyn, a wedyn mae gennym ni'r ongl yma, sydd yn y segment yn 20 gradd, a hyd yr ongl yma hefyd yn yr un segment bod yn 20 gradd. Felly fyddai farcio'r ongl yna fewn fel 20 gradd. A roed y rheswm yn y cwestiwn y fan hyn yn awr, dyfynnu'r theorem cylch yn gyntaf, mae onglau yn yr un segment yn hafal. Ac felly, yr ongl dwi wedi ffeindio ydy B a C, ddydyn ni. Mae B a C yn 20 gradd. Nawr, be arall ydych ffeindio yn dan y triongl yma? Wel, os dy'r ongl yma'n 45 gradd i fan hyn, mae gen i linach syth y fan yma. Mae ongl ar linach syth yn adio fyny i 180. Ac felly, mae'r ongl A, F, B mae'n dod yn hafal i 180 gradd tynnu y 45 gradd yna. Wel, mae hwnna yn mynd i roi 135 gradd iddo fi. Felly 135, os yna'n wasgu fewn i fan hyn, ydy'r ongl yna. A wedyn, mae gennym fi triongl i fan hyn, A, B, F. Cyfanswm ongl o'n triongl ydy 180 gradd. Felly fyddai adio y ddau dwi wedi ffeindio'n barod. Lle na neu hwn. Llawer o le yn y cwestiwn yma i atab o'n ei ychwanegu o'r gwylod i fan hyn. 135 gradd, adio 20 gradd, a reid 155 gradd. A wedyn gan fod y cyfanswm ongl o'n triongl eto yn 180 gradd, fyddai gychwyn efo'r 180 gradd, tynnu y 155 gradd i ffwrdd, wel y gwahaniaeth rhwng y ddau rif yma ydy 25 gradd. So felly, yr ongl dyn ni eisiau ffeindio, yr A, B, D ydy 25 gradd. Cyfle nawr idych chi roi cynnig ar gwestiwn ar theoremau cylchoedd yr haen ganolradd. Ceisiwch feddwl beth yw'r onglau coll yn y diagram sydd nawr ar y sgrin. Unwaith idych chi roi cynnig arni hi, cymharwch eich ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.